Date 5 alha 6, kum 2026 thujingkah chun Loibol hi IM ten ahin bulu uvin na. IM ten jingkah a pat a chun firing abol uvin, aphat hi 4:30 vel a kona hi firing che pan ahin, tuchan a hin firing hi che jing lai tah ahin, che igel a le Loibol kiti hi eimite kho ahin, eimite kho lang thu kijah dan in jong haosapu jong hi akaplih uvin na, firing lai, firing a hin. Hiche igel a le puhnat um mama jengin. Tangkhul IM te hin aphat sen Kukite hi tha ding mat dingin eigo jing uvin, chuban le amaho hin phat sen eikap jing un. Amaho hi government in jong alona jeh ahipouvin, government in jong amaho hi, government sepai jeng in jong amaho hi mat ding jong ago pouvin. Tuni chan in eikap jing un, tuni chan in eithat jing nalai un. Ahile, tabang hi, min tabang a hi eitha eimat na le, ipi dinga tuchan a hi government lang ho thip nalai uva, hitabang a hi amaho open tah a chasah jing nalai u ham na. Amahon peace kadei uve ati jiuva, peace adei u ham iti le, Kukite tha ding mat dingin niseh in plan anei jing un, chuban le amahon Kukite toh kidouna dinga hin pan nasatah a la cheh cheh uvin, training bol loi jong um tam cheh cheh uvin, chuban le amipi ho jong akigo pha cheh cheh jeng uvin, chuban le nupi upa ti talou chapang nasan gei gei a jong hitabang a Kukite tha ding mat dinga hi brainwash abol jing u ahiuvin. Hitabang a thil phalou tah abolna chung uva hin, eiho Kukite hin ithuh thuh jeng diu ham, eiho Kukite bou ithi thi jeng diu ham, ahilou le Kukite hitabang a hi min anop phat le ithat uva, anop phat le hitabang a eimat u hi tuni chan a ipuhnat nailou u ham na. Eihon la amaho kibulu khal mong mong lou, amahon la eibulu jing u, amahon la eithat eiman jing u. Hinla tuni chan a hin eihon amaho, ahivang a government hon eiho eingoh u, government hon Kukite phatlouna jong bou asei uvin. Tangkhul te phatna jeng jeng, Tangkhul te phatlouna hi asei jong aseidoh kha lou ahiuvin na. Hichan gei a chu min eiho hi thulah lou ahilou le ignore a einei u ahiuvin. Chu hi hoitah in government koma lamkai lang hon hitabang a Tangkhul te thil phalou bol a terrorist hon ei attack jing nau hi, eihon jong mipi le japi het dinga hi iseidoh theilou u ham kati, tu jingkah da um mama jengin. Loibol haosapu thi thu akija a le puhnat jong umin, lunghang jong umin. Hinla langa khun VV ho toh hoitah in kikapto jing u, amahon hoitah in pan alauvin, amahon hoitah in apang uvin. Hinla vangset umtah in Loibol haosapu chu ahung thi kha in, igel a le Meitei ten jong eikap ding u, Tangkhul ten jong eikap ding u, government langa kona jong eikiman man jeng ding u. Ahivang a amaho langa akiman, ahilou le akithat ti hi kihe nailou ahi. Eiho chung bou a hi hangsan uvin, government hon eiho chungin ahangsan uvin. Imu jouse Kukite eingoh jing un. Chu hi ahithei le lamkai lang ho hin Tangkhul te phatlouna hihen lang, Tangkhul ten eikaplih nau ahithei chan a hin news hin flash bol u tiuvin, thethang u tiuvin, amaho jong apao butlouna dingin bol tan bol u ti, ti chu kanam mipite koma tu jingkah neokhat update khan bol ahin, hijeh chun nilhah lang le update khan mu kit le update khan bol kit ding hin tu jingkah tu chan a hin firing hi abol jing nalai uvin, hijeh chun taona nong geldoh jing u tiuvin, taona nong kithopi jing u tiuvin. Tua haosapu thi hi mohseh hisah da pou, hisah pou tiuvin, bol thei chan bol go te ti chu kanam mipite koma ka eiho mo tou thei hita pouve, mo um thim thei hita pouve, eiho kipan u tiuvin, amaho bou bol thei hipoi, amaho bou tong thei hipoi, eiho bol thei uve ti. Hoitah in kipang khom u te ti chu achaina pen a video khan sei ahi. Ahijong le tu jingkah video kasemdoh chu chan chu hitan tin, seidoh ahilou le seikhel um a le lungset in kingaidam u tiuve.